Tim Sesterilt vastu, kas Sester väidab, et meie senine maksusüsteem oli keeruline? Ei, ja järgmine ei saa olema ka keeruline. Palju keerulisem on. Mul on meeles, praegu mul on... sa võid võtta kätte ja arvutada välja. See ei ole keeruline arvutus. Just, aga mida annab sulle see arvutus? Aga see süsteem, mis tehakse, see on nii segane, ei ole võimalik ei ole. Välja arvutada. Sul on vaja tabeleid, sul on arvutid, sul on vaja programmi. Ma mäletan kahte... Sa ära lobise nii palju. Sulle meeldib rääkida, ma tean. Ma mäletan kahte lauset. Sina ütlesid mingil hetkel, et sõbrad, et tegelikult madalapalgalised inimesed ei väärigi seda. Ja Jürgen, ära pane suhu sõnu, mida ma ei ole öelnud. Ja Jürgen Ligi sa valetad. Ja Jürgen, ma ei ole seda öelnud. Okay, sellepärast. Ja Jürgen ütles, et tegelikult igal inimesel peab olema side riigiga läbi maksude. Ja minu mõelest see tees isenest oma olemuses on vale. Okay. Sa valetad. Ma lihtsalt ütlesin seda, et inimesed, kellel teenivad rohkem, nemad kaotavad. Nad on pingutanud selle eest ja nad kaotavad. Mul ei ole selle vastu midagi, et madalama sissetulekuga inimeste sissetõus kasvab.